Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja 22 tarík Disembor 2018 cónibar. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedúkkune Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, sharing gorí, comments ókkol goríyore Arkan Times or fúañti asó de ítara beggúnore Arkan Times or torfóttu zon foti foti cúkuriya. Arkanor Rohingya bacinda ókkol Bormar governmentor jenosaidor zulumor zoriya 1 miliyonor uore foijjonto Rohingya ókkol Bangladecót foóñsi giyé de, héçe bosobas gorédde ehón 32 foijjonto kemfo asé de híinor zimmadar ókkolor hañsé Election Commission Deputy Secretary, Election Management and Coordinator Atiyar Rahmane gotá hailla cúkkurbare hítarar hañsé hóbor zanaiyé de Rohingya ókkol 29 tarík Disembor házinna 7 bazottu loti 31 tarík binna 8 baze foijjonto Nelagola kemfottú goittó nodibálla buli Bangladecór governmentor zimmadar ókkol héçe asé de, RAB, BGB, army, héçe kisím bekisimor department ókkol asé de, ítara beggúnor hañsé hóbor zanaiyé de ki Rohingya koum ókkol ziín niki refugee asé, ítara neeli goli zaga ba zaga héntu kemfottú neeliyére uikká uikká zaiyére, ziyán niki kanunor kélaf asé. 30 taríkor mazé Bangladecór election vote óibo de din híballa buli hás gorí hítara Rohingya koum ókkole thiañ foicár lalsi fai, yá domki fai, yá dhoilla bodhoilla tarár votor mazé estemal noóiballa buli hóraf hamor mazé hóraf maincór átot foriyére tará héntu zaga ba zagattú kemfottú baár mikká zaiyére héçe Bangladecór mazé kisím bekisímor party ókkol asé de héçe hoinno honóggua partyttú zaiyére zodi vote ókkol dedde óito gile, héinla lof faiyé de óito gile, ar tará hoiyé de kanun motafek héntu baár kule zodi lof faiyé de óito gile, taráre dóriyére ziyól maribó, taráre dóriyére sáza zeilla kanun motafek sáza asé, héinla sáza di zaibo buli Dhaka Tribune hóboror mazé leikké de asé. Rohingya koum ókkol ziín niki Bangladecór mazé refugee kemfor mazé perecani, dukkó halotor mazé asó, duniyaiyanor mazé bicí perecanit asé de héinla eggúa koum. Éilla noó de ki añárar zoriya, añára thiañ di besa zai, foicá di besa zai, añára hodún mojburot así de héçe, añárare Bangladecór governmente ehón zeilla gorí raikké, añárar uore perecanittú dure raikké, héinla añárar bodnai no neele fán, Rohingya koum ókkol zedúkkun niki Bangladecót asó refugee mazé, beggúnor hañsé húciyari gorí diya zadde ki, ziyán tarár kanunor baár kule asé de mamela híyanor mazé añára ítara mana gorédde héinla zagar mazé nozaiyúm buli, incáallah. Arkanor Rohingya girós ókkolore 2016, 2017 házar házar manúic ókkolore mari félaiyé, zérfuain ar maiyafuain ókkolore rape goijjé, fara ókkolore furat diyé, gurafuain ókkolore mari félaiyé, górbari ókkol furat di félaiyé, mosóid modorosa furat di félaiyé, fara ókkolore Korbollar moidanot dóil gorí ek thónottú arek thón dahá za de héinla foijjonto fara ókkolore furat di, bulldozer, siyara gari ókkol aniyére, báñgiyére moidanot dóil gorí félaiyé, farar sinno no táke fán gorí félaiyé. Bormar governmentor zalim, zulumkar, jenosaidor zulum gorá baiyé de Min Aung Hlaingor website or mazé arekbar noiya gorí operation salai Rohingya koum ókkol 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót foóñssi goi de híin baade túra gorí goni fare de héinla kessú Rohingya ókkol Arkanor mazé asé de hítarar uore zulum ókkol noiya gorí arekbar zulum jenosaidor goijjé de híyattún aró beci gorí zulum ókkol goríballa buli, noiya operation salaiballa buli hoiyére order diyé. 17 tarikor mazé duwá Marma furma hálor mazé masaití giyé de héntu uggúa Marmar matár mazé duk faiyé buli hoiyére hítarare Mongdor hospitalor mazé loi giyére dabai ókkol gorér. 18 tarikor din aró duwá Rakhaing Mog masaití giyé de héntu 20 tarikor din Mog dinuware mora lac lof faiyé. Hone maijjé né hone no mare yián aijjó furussat hoói no fare. Arkan Timesor report motafek yar ageyó zanail de héinla Moge adde Marmaiye masar goçagoçir mazé maramari diyére tara tara maramari di Rakhaing ókkolore Marmaiye mari félaiyé buli hoiyére héinla hóbor ókkol zanail de asé. Fara ókkolor mazé asé de mojbur ókkol, kessú manúic híinor uore perecani ókkol din bodin diyat asé. Héinla goto bicibbare Mongdor uttore Kuar bilor mazé 20-25 cananik gór asé de híinor héçe zaiyére 100 foijjonto BGB adde military zaiyére farare sáik gora forer buli hoi farattú sairgúa foijjonto manúic Mog maijjé de híinot át asé buli hoi sairgúa maincóre dóri loi giyé goi. Mamela óiye dé Nemre 5 mazé, operation salar goi dé Nemre 4 mazé. Mongdottu añárar Arkan Times or mazé hóbor zanar dé motafek, ze Bormar governmente ar Mog ókkole miliyére Rohingya koumor uore din bodin jenosaidor zulum ókkol gorát asé, iínor mazé ehóno túra gorí basi asé dé héinla Rohingya koumor bútottu Rohingya ókkolor hát asé, tarár fúañti, Bormar governmentor fúañti adde Mog ókkolor fúañti sáñt diyére kessú thiañ foicá mage Rohingya ekzone arekzonottú, zodi zimmadar wagaira boni faredde óite gile, thiañ hín zodi manúic ubáiye ehón ham nái, horos nái, mojburor hálotor mazé di no faredde óite gile, honó ekkán mamela ói uçí aiyédde óite gile, hétukkúnor mazé mamela yián folanaye folanaye goijjé buli hoi ekzon loi ekzon ducmoni hásil goríbolla buli Rohingya koumor bútottu lagai diyére mamela híanoré aró dhoóñr goráibolla Bormar governmentor sáñt dedde héinla asé. Añára ehón foijjonto nam nohoóir, namó añáráttu complete asé. Rohingya koume yó zodi Bormar governmentor sáñt dedde óite gile, Rohingya koumor murubbi ókkole hoódde, añárar koumoré engori zulum gorí Bormáttu duñrai di, jenosaidor zulum gorí, házar házar manúic ókkol mari félai, añárar maiyafuaindóre zulum ókkol, rep ókkol, héilla 10 zon mili, 15 zon mili, fañs zon mili rep ókkol uggúa uggúa maiyafuaindóre cúndor cúndor sai sai goijjé dé asé. Eto kisimor zulum añáráttu, yattún aró zulum faiyé dé koum duniyaiyanor mazé no tákibo dé héilla zulum ókkol añára fai baade yó añárar bútore añárar na Rohingya koumor activist ókkol ettefak asé, na Rohingya koum decór bútore kessú manúic baki asé dé, túra gorí asé dé, hítarar bútore yó zodi einla hálot ókkol soledde óite gile, añára Rohingya koumoré sármettú zaiyére Bormar governmentottú niste nabus goríbar ziyán plan loiyé, ziín fúrai félaiyére túra gorí basi asé dé, híinoré yó hótom goitté bicí aásan óibo buli Rohingya koumor murubbi ókkole hoódde asé. Héilla hókkor dhái ókkole hoódde, Rohingya koumoré noiya gorí zulum gorédde, zulum iínottú emarjensi taratari iínoré estop goráibolla buli hókkor dhái ókkolottu duniyadarittú abas tulíbar ar ekcenor mazé zaibolla buli zorurot óiye dé héilla hókkor dhái ókkole yó hoódde asé. Farar mazé asé dé kessú kessú manúic ókkole ehóno dhorot, hóufot, hontú hoçé zaibou dé, hoçé no zaibou dé, ar ki goríyére solibou dé, hoilla goríyére tákibou dé, ze zagar mazé honó ekkán insáf nái dé óite gile, ettorfiya zulum ókkol eilla gorédde óite gile, iínottú añára keéngorí basi fariyúm buli hoiyére bicí perecanir sáte Mongdottu Arkan Times or mazé hóbor zanaiyé dé asé. Yar age yó kúla hálar sáte dórmo gorí no fare dé dec ókkolor bútore asé dé, héçe bútore Bormar leisó foijjíl dé asé. Zeilla niki Bormar mazé Buddhist dórmo baade oinno honó dórmo, Musolman dórmo, Kiristan dórmo, héilla dórmo ókkol gorí no fare dé héilla. 25 tarikor mazé Kiristan dórmor Kirismis dhoóñr uggúa din hítaralla aiyér dé híbar mazé, Moggúer mazé hítara mendaing bañdiyére dórmo ókkol goré dé híinor, mendaingoré házar dé héçe atongwadi Buddhist ókkole zaiyére hítarar héçe dola mari, fattór mari, hítarar mendaingoré báñgi diyé. Zeilla niki Musolman ókkolore zulum gorát asé Bormar Buddhist ókkole, Bormar Buddhist ókkole Rohingya koumoré zeilla niki zulum ókkol goijjé héilla oinno dórmo manoiya Kiristan dórmo ókkolor uore yó zulum ókkol gorát asé dé yián dehá zar buli hóbor ókkolot leikké dé asé. Rohingya ókkolore Bormar bútore táki baade yó 2012 lóti aijja foijjonto IDP kemor mazé raikké dé híinor zoriya mojburot foriyére manúic ókkol dec bidecót gura gura but ókkol loiyére zargói dé yián ekkán jenosaidor hissá buli London buniyadi BHRN or zimmadar Cho Wing e hoiyé. Rohingya koumor uore aijja 7 bosór dóri IDP kemor mazé ham goittó nodi, lorasora goittó nodi, solafira goittó nodi, hítararore kúla ziyolor mazé raikké dé híanolla buli dec bidece zagói foredde, mojbur goijjé dé, mojbur ókkol goredde héilla zoriya. Yiánor mazé yó duniyadarittú hálot ókkol iínoré buzí saiyére Rohingya koumoré hoilla kúfiya zulum ókkol gorédde yiánoré sinta gorí soón saá buli hoiyére statement nela diyé dé asé. Bormáttu jenosaidor zulum hái Bangladecót foóñssi giyé dé hítarar perecanir hóbor ókkol din bodin. Arkan Timesor reportare Bangladecór Rohingya refugee kemfottú Rohingya koumor perecanir hálot ókkol zanar dé híin óiye dé. Onora Arkan Timesore beci beci cukuriya, onora ekkán kimti somoi añárare diyé dé na. Te añára ekkán duniyare request goittó saidde ki buli hoile, añára Bormar maze ziín niki Aung San Suu Kyi, Min Aung Hlaing, tarár gurufot ziín militeri guruf asé, tará zoldittú zoldi RTP góliyóre taráre ICC mazé háwala gorá zouk. Toi añára híyan duniyattú bisar sair. Assalamu alaikum. Añára bisargán dilam sára worldore. Tóile añára rifuzi, 10 lak foijjonto rifuzi añára bisar dite bisargán Amerikane gorí, mane jenosaid buli kobul goijjé. Toi añára ehón azen azen gorí añára bisargán gorí buli ummid gorír. Tóile añára Bormar de asé zalem hókumote añára ze jenosaidgán goijjé, añára bisargán añára decóttun durai diyé. E bisargán yián añáráre azen azen duniyai wale añárattú saáidde, añáráre azen azen mani Bormar mazé, e mani asé. Amerikar torfóttu zeto mazé jenosaid buli diklear gorí diyé, hé diklear mutabek asé añáráre bisar gorí dibo buli añára fura Rohingya de asé, Amerikar lai, fura duniyar lai de asé añára ki gorír, dua gorír ar acá ye gorír. Ziyán niki añáráre Bormar hókumote 1942 lóti añáráre jenosaid gorí aiyér de, yíanor bisar hé 1942 lóti aij foijjonto añáráre honikka honó duniyaye gorí diyé de híyan nái. Zeto mazé ehónor thaimor mazé Amerikaye zeto mazé jenosaid buli diklear gorí abas ekkán tuille, añára Amerikar, añára Rohingyar torfóttu duniyare de Amerikare beci beci cukuriya ókkol zanai. Mani añárar bisargán añáráre duniyaye de Amerikaye cúndor bafe de asé añáráre goríyore, añárar decór mazé añáráre, añára ki bafe aiccí, í bafe añára zai faijjum de híyan nái, añáráre gorí dibo buli añára beci acá gorí. Ar añára ziyán niki Arkan thaimot añára duniyare hoitó saidde ze ICC mazé añára bisargán diyí. E añárar jenosaid gorónor zoriya añárattú Bangladecór decór uore aijjó foijjé. Aijja de baade añárar jenosaidor bisargán añáráre ekka gorí diya zouk. Zodi añárar jenosaidor bisargán zodi goré de óile añára Bormar mazé añára wafes zaiyum boi. Jenosaid háit así de añára. Toi age eke eke fañs motto, sair motto foijjonto añára aiccí, sair motto mazé añárar bisargán añára no. E motto mazé añárar bisargán hámaha jenosaidor bisargán añára gorí dile añárar decór mazé añára wafes zaibálla buli añára beggún ehón nai, nai. Bisargán añára gorí diya zouk. Aijja mani UN fous golaiyóre de baade taráre ICC mazé tula zouk. Aijja Thailand za buli taráre di no, diya no za, no de. Ehón añára ehón hísab gorí añára etibuddin biccác goijjum.